Selâm aleyküm sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Sizinle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa-oğlu Rustemov. Allahümme allimna ma yenfa'una venfa' bima allamtana. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyura, Tesahharu fe inne fi's-sahuri barake. Temçikni yapıñız, temçikte berekettir. Başqa bir hadiste Efendimiz Muhammad salâllahu aleyhi ve sellem ayta ki, Bizim orazamıznıñ ve ehl-i kitablarnıñ orazalarınıñ arasında temçik bardır. Ve başqa bir hadiste Resulullah salâllahu aleyhi ve sellem ayta ki, Men arada en yasum felyetesahhar bi şey. Kim oraza tutmağa istese, felyetesahhar, mında fiil emir olaraq kele, baqıñız, temçik yapsın, diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyura. Elbette ki, mında kelgen emir vacip olaraq kelmedi, istihbap olaraq keldi, yani müstehap, yani eñ yahşısı temçikke turmaq, bir şeyler aşamağa, bir şeyler içmege ve temçikte, sahurda berekettir, bunı unutmañız. Başqa bir hadiste Peyğamberimiz, aleyhisselâm, böyle buyurdı, Es-sahuru aklü baraka, Sahur, temçik, bereketli bir aştır. Onı iç bir vaqıt terk etmeñiz. Ve eger de bile bir şey olmasa, sizden birisi bir yutum suv alsın. Fe innallaha ve melâiketehu yusallûne alel mutesahhirîn. Bu hadisniñ soñunda Peyğamberimiz aleyhisselâm böyle buyurdı, Muaqqaq ki, Allah ve Onıñ melekleri temçik yapqanlarına selât ketireler. Meleklerniñ selâtı duadır, Allahnıñ selâtı, demek ki, berekettir. Allah subhane teala bereket bağışlay. Ve başqa bir hadiste Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, böyle buyurdı, Ne qadar güzel ki, müminniñ sahurı hurmadır. Yani, eger de iç bir şey olmasa, hurmanen aşlar olmasa, hurmanen ve suvnen temçikni yapmağa mümkündir. Bu bereket neden ibarettir? Elbette ki, ilk evelâ Allah subhane teala bağışlağan bereketni biz mıtlaqa bunı qayd etmelimiz, is eterik. Bereket şundan ibarettir, küç, taqat bağışlar, meleklerniñ dualarını qazanarıq, niyetlerimizni, bu ayrı bir mesele, yeñileterik, yani oraza tutmaq içün, ve ilâhre. Allahu subhane teala epimizge orazalarımıznı eñ güzel şekilde keçirmege nasip eylesin, qabul-maqbul eylesin. Ve salillâhümme alâ nabiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn.